hanyong sahabat kato mengadi tarimo cinta desakan ka orang tua denai tak padayo janji dia angin sarugo. Maafkan denai udah bukan kasih hati nak melukai hati udah apa dayo badan diri pinta orang tua denai manulaknya. Berikan dan penjelasan dia kandung bahwa hubungan kita jalani Denai sagan ka urang tua kandung kama dibawa badan diri biarlah dan pai dari hubungan nangko dendang nio bajodohan tapi tak cinta. jika cintanya kita hanyong sahabat kato mengadi tarimo cinta desakan ka orang tua denai tak padayo janji dia angin sarugo. Maafkan denai udah bukan kasih hati nak melukai hati udah apa dayo badan diri pinta orang tua den